Семен Данилов «Снег». Я от снега не бегу, я родился на снегу. На меня струилось с неба благодать большого снега. Первый шаг мой был по снегу. Стал на снег я в первый раз. И по снегу, как по следу, шел я в школу в первый класс. Снег, он холоден лишь с виду, а дотронешься, он жжет. Ждет, когда из дома выйду, жеребенком тонко ржет. Долго-долго снег не тает, чтобы путь мой отмечать. Он следы мои считает, каждый след мой, как печать. Снег поет, зима зеркально, это белая вода, а снежинки музыкально нежатся на провода. Я не снежный человек, просто нежный человек. Я не стыну, не немею, я от снега пламенею, я от снега не бегу, я родился на снегу. Василий Полетинскай Дьоллоох куорат Дьокуускай Дьолум, үөрүүм, тапталым, дууһам ыраах көтүүтэ, дьоллоох куорат Дьокуускай, дьылҕам ыраас сулуһа. Төрдүбүт былыргы сиригэр, төгүрүк ол көмүс куполлар, Туймаада сылааһын мунньаннар, түмүллэн куйаарга көтөллөр. Үрүҥ түүн төрөөбүт күнүнэн үөскэтэр бу дьикти дорҕоону хотой кыыл ол Лена үрдүнэн хорсуннук долгуннуун охсуһар. Туманы быыһынан тымныыга, тууйуллар уу чуумпу кэмигэр ол чочур мырааммыт хаарыгар охсуллар бастакы саарга. Дьокуускай мин дьолум уйата, эдэр саас сааһырыы аргыһа, үйэлэр тухары үүнэ тур, үлүскэн үөрүүгэ, үрдүккэ. Антонина Христофорова Хагдаанай Уоттаах түүҥҥү Дьокуускай уонна Бэйиэт Бүлүүйүскэй Ааҕар ааптар Тыһыынчанан тырымнаһар түүҥҥү куорат уоттарын үйэ аҥарын ынараата үйэтиппит Бүлүүйүскэй Бу бүгүҥҥү Дьокуускай неонунан сүүрэлии дьикти кэрэ өҥүнэн дьэрэлийэмнэнэ күлүмүрдүү оонньуурун көрөн туран хоһуйбут. Оччотооҕу Дьокуускай оҕуруолуу тиһиллэр түннүктэрэ ыраахтан дьирибиниир уоттарын Бүлүүскэй талаана иэйэр итии сүрэҕин кутааланар уоҕунан сирэлитэн ситэрэн хомуһуҥҥа холбоһон хоһоон айан кэбистэҕэ бүгүҥҥүнү өтө көрөн бу ырыанан иэйдэҕэ. Уоттаах түүҥҥү Дьокуускай уонна Бэйиэт Бүлүүскэй биир ситимҥэ сылдьаннар бу куораты тыынныыллар, сылтан сылы уҥуордаан сүрэхтэргэ ыллыыллар. Любимый цирк Александра Киселева. Наш любимый сахарцирк. Все дети обожают. Он единственный такой, как бриллиант сверкает. Самый северный на всей ладужной планете. Собирает фестиваль каждый год по свету. Акробаты чудеса, клоуны потеха, жонглеры веселят на арене смеха. Цирк бриллиантовый родной, добрый и сердечный. Мы всегда горды тобой, любим бесконечно. Стихотворение «Мегаполис». Из городов на мерзлоте ты самый крупный мегаполис. В неповторимой красоте в нам день рождения откроешь все свои тайные мечты из глубины седых столетий. На куполах церквей кресты вновь отражают в ярком свете мир наших суетных забот, в котором празднику есть место. Все, кто здесь жил или живет, тебя мы славим повсеместно. Василий Сивцев Дьолбун булбут Дьокуускайым Эмиэ күөх сайын эргичийэн кэлбитигэр эмпэрэ күөх кытылга тахсан эҕэрийэн тыынан ыламмын махтаныах санаам кэллэ маанылаах ииппит буор сирбэр алгыс тылын аныам этэ айгыр силик айылҕабар оонньуулаах оҕо саас кэрэһитэ оҥой-соҥой алаастарбар Бэс чагдалаах Дьокуускайбар уһун үйэни баҕараммын уруй-айхал аныыбын. Дьолбун булбут Дьокуускайым дьондойо үүнэ үрдүү тур. Сырдыы мичээр сайда тур! Наш город родной, мы тебя поздравляем, тебе всей душой процветания желаем. Спеши развиваться, на месте не стой, мы любим тебя и гордимся тобой. А всем горожанам желаем удачи, чтоб жили дружнее и стали богаче, и каждый для города изо всех сил, чтоб только лишь пользу одну приносил. Ваш город прекрасен и очень красив, здесь улицы словно подружки, взялись за руки и несут посетив, дома хороши, как игрушки. С днем города, люди, дарите добро друг другу, ведь это не сложно, а очень приятно и очень легко. Попробуйте, в праздник все можно.